Breaking news, my wonderful people. Yes, so now our very own brother Femi Falana, he don raise up himself. He say, "Wetin dey go on here? Like, seriously, why DSS go wake up one morning say they want arrest CBN governor?" He say e wrong. Oh, wrong now. He say e wrong now. Why mean? He say the people dem know say Nigeria no law and order. Everybody na boss. He say no Nigeria should be arrested by court order. Femi Falana reacts to court order ordering arrest of CBN governor Godwin Emefiele. He say it's wrong. What is wrong is wrong. Now, Godwin Emefiele don go, he don ruffle some feathers. And when you find trouble, you get the result of the trouble wey you find. So Godwin Emefiele na be the CBN governor. So not too tey, some time ago, now he sit down with Buhari say, we say, make we change the naira. Na be called redesigning of the naira. They call redesigner. Where some people say na to weaken the political parties. Some people dey get deep pockets, the likes of Atiku. Na so they talk, oh, likes of Atiku, the likes of Tinubu, so that now they go get say. You know, there's also some of those matter. Na make them say, okay, make Buhari call gree say, we say, wetin you talk so e correct. We are more with one. So na so they come start the matter, oh. You know, some kind people don borrow money, wey they don bury money hide. They no dey happy at all. Wetin they do this Emefiele sef? Na so DSS come invite Emefiele. They go court, go take collect the paper. I want to invite Emefiele. Anyway, Femi Falana say that thing wey they do say e dey wrong, e not correct. So that wey they do, so they try to say they want use court. They say no, no, they say it is not correct. He say so, make they say that thing not correct. So for the first time, we support this guy. Please don't forget to give us a thumbs up, like us, share, subscribe. Let's get all the details. No Nigerian should be arrested by court order. Femi Falana reacts to court orders stopping arrest of CBN Governor Godwin Emefiele. Human rights lawyer Femi Falana has said the governor of the Central Bank of Nigeria, Godwin Emefiele, is enjoying temporary victory over a court ruling that refused to accept an application by the Department of State Security Services seeking his arrest over alleged terrorism act. According to Femi Falana, no Nigerian, no Nigerian should be arrested by a court order. On Monday, the Federal High Court declined an application by the Department of State Security Services, DSS, to arrest and detain the CBN governor, Godwin Emefiele, while declining the motion to expedite filed by the applicant in the absence of its respondent. Justice John Tsoche said the secret police did not prove any concrete or provide any concrete evidence to substantiate his claim that Emefiele was indeed a terrorist, financial and financing it with his economic crime. Falana, speaking on Tuesday, December the 20th, at the Channels Television program Today, said ordinary Nigerians should enjoy the immunity that Emefiele enjoy in the case against the DSS. He said it is wrong for people to use the court to release an order against a Nigerian. This should not be accepted. Most of the ignorance and things that people suffer in this country as a result of the ignorance of the law. And so this should not be accepted at all. Nigerians must know their right, and the country must provide a way, an avenue for their rights to be respected. This is what ought to be. There is nowhere it is written that a court order should be issued for someone to be arrested. Nigerians and those in authority do things that are not right, and yet they go on and they carry on with it as if it is their rightful position. Emefiele has secured victory today. This should be what all Nigerians should also enjoy. It is not for some people. It is what all Nigerians should enjoy, particularly with the scheme of things that is on ground. So, my wonderful people, na so, na Femi Falana, na our brother, you know, na Falz, our brother, eh? You know Falz na, that guy I like, and the way they speak and everything, he has a swag of his own. Na him papa na we dey talk about. So papa say, we say, wetin they want do to Godwin Emefiele, that's the central bank governor. He say it was wrong. He say it was wrong. He say, in fact, not be only to Governor Godwin, not be only to CBN Governor Emefiele. He say all Nigerians, nobody is supposed to dey, they just dance down, wake up, say, court order dey, they won't go arrest you. Say it's supposed to be wrong, you know, right. You know Emefiele na human right lawyer. Na there na power take dey strong. When see that kind thing, then the strength go come alive. You say no, no. People say they want me to arrest the guy. Why they go arrest the guy? You don't explain that matter. We know why you want me to arrest the guy. What did the guy do? What is, I mean, you go, we must know why now. You know. Meanwhile, some people they kick fire and brainstorm all over the place. Tinubu and the campaign council, they ask questions. Say where say Emefiele dey above the law. How come they invite am? Oh, DSS invite am. National Assembly invite am, e no come. We be, you know, and not be central bank governor e be. Is he not a Nigerian? Why they go allow am do that kind thing? Well, everybody get wetin they feel. Everybody get their own perspective with relation to this matter. So the thing just dey do one kind, they do one kind, but just dey wonder say, ah ah, what exactly is going on here? Well, na so the matter dey be. Na so the matter dey hit us. We want to know what you think about this matter because Godwin Emefiele, he say, what they want do, make they do am. He want see the but he want see the end. And he want see the END. Say nothing go happen for this matter. Say because the money so they don't change am. They don't change the money so they don't change am. He say since 15, the money they don't start to dey use am. By 31st of January, they no go fit use the money again. That's what they want do, make they do. So the guy, he dey on hot cubes. So he dey on hot cubes. Ah, they wait for us seriously. Spirit, soul, and body, they wait for us. Why some people dey vex, some people dey happy. That's so the matter be. But for our very own brother Falana, he said there was no reason. Make some people go court, they go find way to take all arrest CBN governor. So those things are rubbish. She say, in fact, now because say Nigerians don't know their rights, you understand? I said that's why some people they take them for a ride. Say not correct. So that's what they always they do. They just go court. So Nigeria supposed to enjoy that thing. You know, just wake up one morning, just come see where say you get court order, or they go arrest this person, or say where that they say where they for the court, where they for the Nigerian book of law. Anyway, my people, if you don't know, you know, you know, you know, you don't know, you don't know. Wait till you don't know. If you reach one house now, you go dey find way to enter the door, but no know say na just one small button you go press. So that's if you make you sleep for outside, even if rain for rain go beat you. Why? Because say you no know. Another person go come, small pikin of 4 years go just come say, "Oh, uncle, why were you outside? It was raining. Why didn't you go in?" So there was no lock. He said, "No, you didn't need a lock. All you needed to do was pull this knob." Na so fear you, na so you go shame. Na so e just be. You know, you know. You no know, you no know. No be so life be. Na so. Anyway, my wonderful people, the thing dey hit us, no be small thing, no. Please don't forget to give us a thumbs up. Make you still like us, I beg, eh? Share, subscribe, click on the notification button so all our latest news you go dey hear am gidigba. We dey here to keep you up to speed. God bless. Bye for now.